Ni ata kreni nang pleng chot an vet lang ni mi thang apran chupi de jipu ni masap tan ni matha thelang ko pike chok cheke do ko pia pakke do biniani ni do ke do pen ni prang de dan ni meni ku nang ke papai nang pajut kok lan ni kai ni ata kreni nang pleng chot an vet lang ni kai ke juke damalta an vet lang bonda pini ani nang padam jui lan ni pran ni pai ni pu okan hon an ta chodeng long le lang likar bi aso siki sung nang ke po ni sisi do nang po e kaya phane ke lang re ma via pitan nang ke lang cha go nang ne la e khai ki sung ang tang yeah Karlitang sumilarong hang pia phanang le tum ning dolang ma alang ki thek thia duk ke do ke hang ase nang li oklem hur dolang ma ache theka che bung hut a pe po phan ka che hang ase ang tong nang le tum teni edloma mate Karlitang sumilarong hang pia phan cholang re ma tum Prakash Bor Thakur la pen Nayan Jyoti Bor Thakur atuma phan kok that pinon pu ke hang katara matum ke lakloma Assam Human Right Commission atum abatai lamthak mate comment ke hanglong ko pia pot si case ya tum lamvoi pidun de det tangte non ke Karlitang sumila rohang pelam ki jutkok luma Birthia dangamat hur ki chudut ke dam tang ningkan surhini ra inkorai si jangmia chiklo ni phai inkorai hini arni arta ningkan krehini Karlitang sumila rohang pia phan Prakash Bor Thakur lapen Nayan Jyoti Bor Thakur atum apran karmodet alam kia puthak kes inglong pho tumpen ke dam tang ningkan surhini ra inkorai sia ningkan jangmia chiklo Assam Human Right Commission aphan lam hoi ki pia pot Assam Human Right Commission atumpen case number 4107 of 2022-2021 abangke inkir cheklo mate a case abang close cheklo pusi ke dam tang ar koy chiklo ni phai phor ni pangdak ponlo Assam Human Right Commission atumpen lam thege paklang pona teng pulote case ya tumpen kachuning riateng kiri ka kuruk mate investigation aphan claim ponlo case ya tuma phan ke dam tang aningkan pai chiklo ni phainer cap Pre chiklo ni phai inkoraner cap laben mati jonga chiklo ni phai si la batai ke thom Assam Human Right Commission atumpen lam the ke hang padolo bonta case atuma phan batai ke thom lam the ke hang mate comment ke hang aphita case atum lam the chipidun de rajok alam hoya bang inkir cheklo pusi pangdak ponlo Labang solam klang rok penke hamphang asong penangan cherok tokatum ke Karlitang sumilarong hang pialam kia phan ke pangkre lapen RD ki pipe pu hamphang asong ja tuma phan karbok pon padolo jase me social media long sitame Karlitang sumilarong hang pialam ki jut koklo pu kache thanga jok ke ong dung atum ke aning oiru esonsi nang manlo Lasila bangso birta arjulong sinile tum malong news pherang ke thang ni phai kebarni case ya me phu thang sing timong long klar dakalam kelong jia phan humri damlo labang sola malang li phan kar jo hut nang ka chithan do na tengke ahoklo Assam Human Right Commission along nile tuma case e pen lam hoi ki pia pot ke alam hoi mate a case ke inkir cheklo e sarsia tum nile tum phan lam the nang ke hang hut apor teng pen nang ke palele jok lam the chipidun long le derlo bonta Karlitang sumila rohang pialam ki ke jutjelang Nonta Guwahati High Court along lam hoiche dan bomlang lapen niletoma case e pen put hot Assam Human Right Commission atoma phan lo tok thoji pusi niletoma pherang ke thengno along nang ningjedun lasi bongso Karlitang sumila rohang pia phan ahok perakang sai long jini long lene kewang jarni phan chonghong nang kokpo Longdam penang tu penin ning ke puthe duma hala bangso a letter ning than ke lu amasi hok pera lam mangke hala bangso letter ni li apoloteng men receive dolong li kan batta hindi lo bono ke lu apoloteng pen receive dolong de rama mane address pache tonti ajoni mana speed post pen asap so tonti ajoni ne afit ni la bangso letter ke long mang late chet lo hala bangso letter ke long ko bangke nili tumla hai ta lo chone song response asap to dia chet masi Assam Human Right Commission tu mungkin asal case dispose tu. Entah hokpen mungkin sumila rohang pi phan aphan kamu de case mungkin orang court long situ bomla. Asi court long situ bomla. Asi court along alang litum phan as per law thing sialan hodom inside bomlo. Labang so sumila rohang pi alamu ke kijut kokela. Lapen
hala suhut nili Assam Human Rights Commission tu nili pan reply na ke ha hut nili reply pidon le de lasu non aku nili Assam Human Rights Commission pan isi alo PG pu ke sik do hala bangso nili Assam Human Rights Commission man alo pilong lu plong ke hala bangso alo to nili social media mate itu na news channel tu kan anta nili paklan ko lasu non la bangso alo bang ke nili 26 April 2001 Assam Human Rights Commission piano hala bangso a reply kar bilo chole songpen nang tum ning kang samse pini duma punang kile long bang itu masak so reply hum der chat mat a letter akidu kilong bang di der chat man reply long de amasi Assam Human Rights Commission nama thalo lo chole songpen bang so ke sak thang kan bini aning ki pupia bilobon la tum satisfied bon pasi dispose don nili apu puthot la bang so Assam Human Rights Commission pun ini isi letter lu tu ji, untuk ke draft tangke chat lah. Sebelah soal lu pun ini kan tu tapi alam tu social media dan channel ini news channel tu kan tu ini lambang pakar. Lasi hokper bangke sebelah rohan bi alam kia bangke roh court roh sebelum lah KSE pen channel Women Justice Forum lah klaim bang kia alam di bulat di pi dan di cepat dupik alam non jong tu West Coast yang long lah sudah long di parlimen di kina sekolah mereka kumi damdu lapen Women Justice Forum pelan kalau labang so akan saya nanji kosong anke mau telah bang so kes long mute kacira kacitu dulu lah mute lagi kode lam tidak non ke kode long si alam di long putar te itu ke ning hang ling si claim reji ning hang si solsa reji ning hang si hang taram reji je dapat hasil dan itu thank you ide ji yes perlu